Wat weet u van Afonso Alves? Nou ja, dat het een hele goede spits was hier bij Heerenveen. En dat hij vanaf gisteren, of vandaag hier in Nederland is. En dat hij bij ons mee komt trainen. Wat kunt u zich nog van hem herinneren? Nou, ik weet dat hij heel makkelijke doelpunten maakte. En hij heeft er toen ook een keer 7 gescoord tegen Heracles. En nou ja, goed, daarna is hij naar Engeland gegaan. Middlesbrough. Middlesbrough en daarna nog, ik geloof in Saudi-Arabië of die kant uit. Qatar, ja, Zandbak. Ja, dus nou ja, goed, hij is al een tijdje uit het betaalde voetbal. Dus ja, er zijn natuurlijk wat vraagtekens rondom hem, hoe zijn fysiek is. Hoe hij nog steeds in staat is om datgene te doen wat hij een aantal jaren geleden zo goed deed. Dus nou ja, daar moeten we even afwachten hoe dat zich uitpakt. Gaat u hem ook bekijken de komende week of weken? Nou ja, hij begint hier bij Heerenveen bij de beloftes, daar gaat hij meetrainen. En als het goed is, dan zullen we dat steeds wat beter gaan bekijken. En als het niet goed is, ja, dan is het een kort verhaal. Ja, maar het is wel een serieuze optie voor u ook. Dat weet ik niet. Ik heb geen flauw idee hoe hij er fysiek op staat. En het is natuurlijk altijd zo dat op het moment dat er een speler een jaar of 2 jaar uit de relatie is, dan moet je echt afwachten, helemaal op die leeftijd, in hoeverre hij in staat is om het niveau weer op te pikken. En dat is ook van geval tot geval. Maar het blijft een moeilijke situatie als je zo lang uit de top bent en je wil dan weer met profvoetbal je gaan meten. Dat moeten we echt afwachten. Ja, ik zit net even te denken. Hij scoorde namelijk 7 keer tegen Heracles. Wat zijn eigenlijk de meeste aantal doelpunten die u gescoord heeft in één wedstrijd? Ik heb er 6 gescoord in een wedstrijd, ja. Nou. Volgens mij verbrak hij uw record Ja, inderdaad. dat klopt. Daar was ik nog ziek. Daar ben ik nog ziek van, moet ik zeggen. Nee. U kunt het hem betaald zetten straks. Nou ja, ik denk dat hij het niet meer goed kan maken. Bedankt. Alsjeblieft. Gaston Sporre, Afonso Alves komt weer terug in Nederland. Wat is precies de bedoeling? Ja, ik merk dat er op dit moment volop media-aandacht is. Lijkt wel of Sinterklaas in Nederland aankomt. Dus iedereen heeft het erover. Het is Afonso maar. Ja, maar het is iemand met een geweldige heldenstatus bij Heerenveen. Hij komt in Nederland, of hij is misschien al in Nederland. En er was het verzoek of hij toch bij Heerenveen kon meetrainen. Nou, uiteraard niet voor het eerste, want er zijn allerlei complicaties. Hij mag meetrainen bij de belofte en dan kunnen we zien wat het op dit moment allemaal teweeg brengt. Het initiatief komt dus eigenlijk van Afonso Alves zelf? Hij heeft altijd contact gehouden met Heerenveen de afgelopen jaren. En toen dat verzoek of dat gesprek voorbij kwam en het punt dat hij wellicht eens een keer in Nederland zou zijn, is er gezegd van Heerenveen is voor jou een herkenbare plaats, altijd welkom. Alleen hij is voor ons een tijdje onder de radar van de radar verdwenen. En het is nu op dit moment gewoon even kijken wat hij allemaal te bieden heeft. Ja, heeft u enig idee? Geen idee. Wat ik zei, hij is van de radar weg geweest. Hij is een tijd lang echt in alle verre streken geweest. Ik dacht dat hij nu uit Brazilië komt. En we moeten maar kijken wat hij in de Nederlandse herfst teweeg brengt. Hoe lang gaat hij hier blijven? Geen idee. Het is allemaal nog erg lichtvoetig. Het enige wat zeker is dat we met Marco van Basten hebben afgesproken dat hij ermee akkoord gaat dat hij bij de belofte kan meetrainen. Het is ook trainen, het is niet spelen, trainen. En dan zien we wel wat het na een aantal maanden oplevert. Ziet u of zien jullie hem als mogelijk opvolger van Alfred Finnbogason al? Nee, dat zou echt helemaal vooruitlopen op allerlei dingen zijn. Dat zeg ik, hij is een tijdje uit beeld geweest. Iedereen die het voetbal volgt, die weet hoe lang het voor Wesley Sneijder geduurd heeft om weer een beetje qua conditie op peil te komen. En het is voor ons op dit moment bij Alves toch een gesloten boek. We weten niet wat er gaande is. Dat moet eerst maar een beetje opengeslagen worden om te kijken wat hij allemaal in huis heeft. Ja, het zou wel lekker zijn, stel nou dat hij even goed is, voor 18 miljoen verkopen en transfervrij weer terughalen. Datgene wat de Heerenveen gebracht heeft was fantastisch. Alleen dat is vooruitlopen op allerlei zaken. Dus ik denk dat we met de hele lichtvoetige afspraak die we hebben gehad met hem, of die we maken met hem, dat we daarmee doorgaan. En hij moet maar bewijzen wat hij op het trainingsveld presenteert. Heeft u contact zelf met hem gehad? Allemaal via via gegaan. Maar uiteraard, de club heeft wel contact met hem gehad, via wat de mensen die hem kennen. Maar hij zal hier binnenkomen en ik denk dat er op dit moment toch een generatie bij de club rondloopt die hem misschien alleen maar van ver weg kent, maar niet in onmiddellijke contacten. Nee, want wie heeft dan kontakt met hem gehad? Nou, kijk, de naam is natuurlijk wel in het circuit van de scouting aan de orde geweest. En daar zijn mensen die weten wie bij hem in de buurt zit. Maar dat zijn nog niet echt dat je zegt van de, op dagbasis verbindingen om te kijken van kom hier naartoe en ga hier spelen. Het is allemaal een beetje spelende wijs gebeurd en nou, zo zo het ook allemaal laten. Ja, maar een van die scouts heeft wel contact gehad met hemzelf of met een van zijn 16 zaakwaarnemers, belangenbehartigers of wat dan ook? Nou, er zijn wel een aantal mensen om hem heen. Alleen degene met wie gesproken is, is iemand die de Braziliaanse taal machtig is. Dus dat contact is vrij makkelijk geweest. Maar wie dat precies is geweest en welke rugnummer erbij hoort, dat weet ik niet. Nee, maar u kent het verhaal ook nog van toen hij wegging uiteindelijk hè, en hoe dat allemaal gegaan is. Ja, daar houdt u dan ook rekening mee? Nee, daar houden we geen rekening mee, omdat het voor ons een hele lichte, dunne afspraak is. Dus heel goed afgestemd met Marco van Basten. Hij kan trainen, hij mag laten zien wat hij in huis heeft. En dan zien we wel waar we uitkomen. Ja, Riemer van der Velde heeft nu tegen u gezegd van doe het niet, want het was een drama. Nou, ik denk dat de periode dat hij hier gespeeld heeft, dat het een geweldige mooie periode was voor Heerenveen. Als voetballer wel natuurlijk, maar ja, dat buitenom. Maar ik heb begrepen uit de verhalen die ik langs zij kreeg, dat de hele afwikkeling, dat ging nogal gepaard met wat Zuid-Amerikaanse stampij. En daar zitten we echt niet op te wachten. Ja, u bent niet geadviseerd om het niet te doen? Nee, maar het gaat puur om het voetbalfenomeen Alves. En die heeft hier ja, toch het nodige geboden. En als zo'n iemand in Nederland terugkomt met een stukje historie bij de club en die vraagt of ik hier nou, mag meetrainen, dan is Heerenveen welwillend om dat ja, toch toe te staan.